Ustatım kanan hudun Elmirbek Uç kıyırsız talantın akiyan elin hom elmildep Yerim bey emgek casadın elim üçün hi geldim dep Han talap takır var babsın ataktan sıylık o bergin dep Elirip tur çocuğumuşka elim kana menen ermin dep Esilim koş bolgan teyin el jurtuna aytat tübelüge ay çirkin Elmirbek kana menen elminde Geri sarı tartıp görünöt keremet yazdım camalı Kaptap gelgen itilan kalkıma saldın he sananı Kaygını kaygı güç ötüp karan tüm bizdin he sabadı Cülündü culkup şum kabar jüröke saldın he jaranı Aktangday uldan ayrılıp alato giydi karanı Ay köldüne erçip bir erdina bizden alısta parat karanım Kırgızdı gana süygöne Çındıka gana güygön nur elin Talimin alam degenge tünök elin tur elin Can eleyemi baştalgan cannattan çıkkanır elin Kıyırsız çeksiz alamdın Ustatım Kırgızga bergen sıyelin Asılı elin adamdın, jakını elin alamdın Toğuz kırdu bir surdu, toktogul elin zamandın Kırgızga kızmat kılıga, ustatım kılımdan жалгыз jaraldın Şamiyan düğüne jibadın, şakirtler elin o jigandın Alıstan gelgen Kırgız dep, aham dep beni sıyladın Asılım ustat sen elin atala varkan kılganım Telmirtip mendey baykuşta Ay arman ay tengir tomgana erte kıyradın Manastu eldim bak eleng mankurtlarga dar eleng Tüptü Türk'ün elinin türlüp atkan tan eleng Kayrımsız eken şu macal ustat kalıgulday var eleng Ukkandın muğun gozgogon ul kızıngan tete bozdogon Şağına sıngan çınardın şakirtlerin okşoğun Kayran elin kan eter kalındap şorun o tozdoğun Ustatım ulu yerelen uluttum bağın gozdoğun Uşunday ulu adamga tengirgene nalat kim aytata Ay arman den soluk kana versen toz boğan Gök çalındın eline gök sögönüne tang boldu Gödöy tündü jarıtkan gödönün jarık şam boldu
Көсөмсүнгөн чоңдордун көксөгөнү мал болду. Ар элдин көсүн эрчиген ак бейил элиң маң болду. Биримдик кетип Кыргызстан баш-башынан кан болду. Таш сүзгүр ажал устатка дагы 5 жыл бергенде, эй армандан кыр жол гана кылмактар жолдун. Каралуу болду асылың, азалуу болду жакының. Кыямат түштү башыма, курчуттуң элем жашыдым. Алыстан келип корголоп, сен элең атамдай туткан асылым. Күйлөнүп жазгы булбулдай гүлүңдүң издеп кеттиңби? Кулпурган сүйүү багына кубулжуп сайрап жеттиңби? Каймагың эй таттуу кара жера, ой арман калтырбай айткан экен эч кимдин. Өнөрдүн өштү айчыгы өзүңдө кетти байсыры. Улуттун наркын коргойт деп уңгу кылабыз кайсыны. Кылымды куулуң жаш кетти, арман айгыр кызым багың тайкыбы. Улутка уулдар күйсөчү, улутун сиздей сүйсөчү. Көдөнү көңдөй төрөлөр көсөмдүк жолдо жүрсөчү. Ezilip iştevel üçün el gülse koşa gülsöçü. Manastın ulu maksatın melerine tüysöçü. El degendi kalkalap ayonu tağdır bilseçi. Asıldın ey elden bölgön çöngay. Ay arman ajalga ganan acap tiyseçin. Sondu жашап устатым, тоздурбай кеттиң чепкениң. Серкедей баштап элиңди 80ден ашып кетпедиң. Жергелүү элиң кубантып 70ке да жетпедиң. Эл сүйгөн кымбат өмүрдөн 50ге гана жетпей четтедиң. Кырында элең кырыктың кыямат күндү беттедиң. Азаптан какшап буркурайт Асылбек Акмат бектениң. Тойбогон ажалган тейин толук элге да ким жаят. Эми токтогулдун мектебин. Чындыктын гана тилиңе кесилди. Акыйкат гана көзү тешилди. Эскерчү элең бакайдай эссиздер кылса кесирди. Келечекке жумшадың кемеңгер акыл эсиңди. Соротчу элеңир менен сыздаган жетим жесирди. Улуттук байлык деп билем уюткан алтын сөзүңдү. Тунартыган тем шумажал туйгунун арман көзүңдү. Кыргыздан чыгып ким баштайт кылымды улуу көчүңдөй. Акылын айтып ким коштойт артыңда биздей жетимди. Береним ой кошмолар камжога. Ой Кудай бейиштик гана кылсын өзүңдүн.